Maa^laa^ki Sou, 1386 wuov pin sou nyei zaang naaiv. Zoqc nangc jieqv Ziouv nyei hnoi oix taux. Da'4 zaang da'1 yiemc, zoqc nyei, 5 yiemc, 6 yiemc. Nernh Jiex nyei Ziouv gorngv, Mangc maah! Wuov norm hnoi oix taux, yaac oix hnangv domh douz nor, ceng-hlo nyei mienh caux orqv mienh yietc zungv oix zuqc douz buov qui nzengc hnangv buov mbiauh nqaauv gorn liemh nqaauv liemh nzungh maiv zengc yietc deix. Mv baac weic taaih yie nyei mbuox wuov deix mienh maaih baengh fim nyei jauv oix cuotv daaih hnangv mba'hnoi nor, ninh nyei nyutc yaac oix aengv cuotv zorc baengc. Meih mbuo ziouc duqv mingh, duqv cuotv mingh hnangv ngongh dorn duqv bungx cuotv laanh a'hneiv nyei ndiuh hungh, ndiuh lungh. Yiem yie zoux naaiv deix sic wuov hnoi, wuov norm hnoi, meih mbuo zungv duqv caaiv jienv orqv mienh. Ninh mbuo ziouc hnangv saaiv yiem meih mbuo nyei zaux-ndiev nor. Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv nor gorngv. Oix zuqc jangx jienv yie yiem hlorpv mbong bun yie nyei buoz, Mose, liepc daaih nyei leiz-latc, se weic I^saa^laa^en nyei zuangx mienh liepc nyei lingc caux leiz. Mangc maah! Ziouv hlo haic, gamh nziex haic nyei hnoi maiv gaengh taux. Yie zungv oix paaiv yie nyei douc waac mienh, E^li^yaa, daaih lorz meih mbuo ndaangc. Ninh oix bun zoux die nyei mienh caux ninh mbuo nyei fu'jueiv horpc hnyouv daaih, yaac bun fu'jueiv aengx caux ninh mbuo nyei die horpc hnyouv. Maiv zeiz aeqv, yie oix daaih bun wuov norm deic-bung zuqc mietc nzengc. Naaiv se Loz-Ging-Sou doqc dorng mi'aqv. Loz-Ngaengc Waac doqc dorng mi'aqv. Yiem naaiv mingh ndau wuov doqc wuov Siang-Ngaengc Waac oc. Bieqc Siang-Ngaengc Waac aqv. Yiem naaiv mingh bung. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc. Longc hnyouv zimh lorz Ging-Sou nyei mienh, Tin-Hungh tipv cong-mengh, tipv qaqv, tipv fuqv, tipv loqc bun meih mbuo oc. Tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo lungh ndiev mienh, korv-lienh mbuo hngongx nyei mienh. Tin-Hungh oix njaaux mbuo mienh hngongx mienh guai yiem naaiv Ging-Sou. Tin-Hungh nyei waac laic nyei, gauh laic jiex i maengx nzuqc laic, haih nzopv bieqc taux mbuo nyei hnyouv, haih nzopv bieqc taux mbuo nyei mbungv-fim mbungv-daaux, se yiem naaiv Ging-Sou nyei waac dorh mbuo. Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo. Mbuo baamh mienh nyei fuqv, baamh mienh nyei loqc se zungv yiem Tin-Hungh daaih bun mbuo oc. Cuotv liuz Tin-Hungh mv maaih ganh dauh zienh maaih fuqv maaih loqc bun mbuo. Mbuo nyei Tin-Hungh maaih fuqv maaih loqc bun mbuo, tengx mbuo oc. Za'gengh longx haic Tin-Hungh naaiv. Ninh gengh hnyouv ndaauv haic, ninh yaac gengh korv-lienh haic mbuo baamh mienh mau nyei dorngx, kouv nyei dorngx, ninh yaac korv-lienh mbuo, oix tengx jienv mbuo, oix baav jienv mbuo oc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun yietc zungv longc hnyouv doqc Ging-Sou, longc hnyouv zimh Ging-Sou nyei mienh. Tin-Hungh oix douc fuqv douc loqc bun mbuo oc.